Сәлем, достар, ардың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар менің разналарым, бүгін көп көңкелеріңізді комментарияға жазып кететін ұппаңыздар. Но не надо, достар, но... Нам чемодан бани. Значит, біз жерге барамыз. Сабақ кезінде. Не понял. Казер. Без. Дубайга. Дубайга. Шамас. Уи. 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 Мен сол үшін өзімнің чемоданымды дайындап қойдым. Қазір көрсетемін сізге. Міне. Дайындап қойдым. Өзіміз бір көп ақша таптық. Енді біз шетелге барып көрмедік қой, сол себепті мамам бізді жарайды. Көп жұмыс еді ғой, Дубайға көшіп шығайын деп, Дубайға апарайын деп жатыр. Біз қазір уже бір түндерде ма қазір ұшатын боламыз. Сондықтан да сіздерге чемоданда не бар деген рубрика сайты маған. Бұнда ондай рубрика бар ғой. Мен чемоданды розыға. Бұл чемоданға білесі ба? Мынау сияды. Бірақ мамам алып барамады. Бірақ мен бәрі алып барам. Қорпакова барасың. Міне, так что мен сізге қазір обзор түремін осы видео, осы чемоданыма. Мен прям не могу. Біз Дубайға, қазір Дубайға барамыз сабақ кезінде. Қанымдар. Так что давайте тезірек басайық. Бір, екі, үш, біз басаймыз. Ой. Ал біз басаймыз. Менің чемоданым осында розовы, қазір сізге обзор түсіретін боламын. Мені обычно, ну, в принципе, барлық чемодандарда мынадай ключтар болады, қазір істеймін сізге. Менің паролім басқа. И достар, стоп, достар, стоп. Неге Айшаға әдет жасайсыздар? Маған әйт жасамайсыздар. Ондай болсаңдар сендер мен родныйларым емесіндер. Айшаға ғана жасайды ғой үші. Мен родной жүйді ғой, ә? No. Әйт маған жасайдыр. Әйтті көрмейтін болдық қой. Аккаунтым бар ғой мен аккаунтым. Короче, чемодан осындай. Жерде, как обычный, ручкасы ондай. Сосылатын. И мынандай вот ручкасы. Мне она дает. Обычно. Наяқта тоже надо бір ручкасы бар. Наяқта джо уже. Наяқта уже замок жабады. Енді жата ғой менің біз. Бұм. Демала ғой сені. Енді қазір сөйліп бететін боламын. Мен розы ғой мен чемодан. Розы ғой қасымды. Операция сөйтін жақтың. Жақты қазып қойып болған. Міне, давайте бірінші мына киімдерден бастайық. Мына жерде мынандай вот штука бар. Міне. Бірінші мынандай купальник, енді Дубайда море, бассейн, аквапарк көп қой. Шлепка, я на логизнде. Сколько я так пенджубит с шаром? Так, скелесы мне еще надо. Вот. Легкие штаны, вот кино, например, там жанбор или жильбор, они осники. Наверное, топик. Сосан, надо екаменде кулик. Мне не дало, ах, так кулик занести. Так, сенді. На жерде тағы да мен бір топигім. И мынандай бір шортигім. Осы екеуін бірге кием мен. Өте күшті сочетание менде. Конечно, мен вкусым бар ғой бугагаға кием. Мынандай бір күшті шортик. Мынандай футболка бабочкамен.
Болды. Назерді көрсеттім. Бұл жерде, в принципе, 2 минут толды ғой, достар. Ну ладно. Мен бар ғой, қазір сіздерге барлығын көрсетем. Ана, не алдым, не алмадым, не істедім, не істемедім, барлығын түсірем. Мен жабылмай отыр ғой. Ой, ё-моё. Дайте эдит жасаңдар қазір. Болды ма? Түсірмем бір. Болды, арқарай кеттік. Так, мына жерді көрсеттім сіздерге. Ну, как обычно, в принципе, киндер, шлепки болды. Мына жерде менде чехол тұрады, бірақ ол не қарай көрсетеміз. Міне чехол. Бұл чехол, короче, мына чемодан кір болмас үшін да. Міне. Бұны салып қояқ дейтұш. Кейгі ойсам серьез. Оды көрін even on big boy. On a big boy. With me big boy. Аяқта тағы да бір қалта бар. Кук-кук. Кук-кук кегенде кук-кук деп шықты ғой. Кук-кук. Енді мен кітапсыз не істеймін, достар? Менің осында 2 кітабым, Мэйзи Хитченс. Мынаны мен самолет оқып тұрмын, мынаны мен тоже самолет оқып тұрмын шығармын. Ну, почти қалдым оны бітіруге. Так что, обязательно өзіме алып барамын. Менің блокнотым, давайте ішінде суреттермен танысып шығайық я. Әйтпесе қызық емес пе ғой? Мне. Дай. Be happy, please. Так что, кумыды бөлінді. Hunter x Hunter. Гон, гой, гон. Дай мини-суреттер, бантик. Сондай. Among Us. Мне. На, розовый цвет. На яхта мне надо. На жерде написано. Я хочу сделать подарок Фатиме. Он на видео скоро шат. И надай. Вот этот перевернышко. Екамангдерма. Эш! Сонымен тағыда. Надай миленький хрюшка. И Пикачу. Болды? Мен сүретерім аяқталды. Но что-то мен әдем салатып екен. Или джама салатып екен. Короче, осы. Осы мен аяқта мен косметикам. Мяхта крем, помада, так куда екі помада, енді не істейміз, енді қызбыз ғой, тағы да крем, и надо идти. Мяхта болса бізде маскалар и кисточкалар болды. Жабамыз болды. Жабыш. Ну, мой пенал мен сурет салам ғой, сондықтан да өзімен бірге пенал да алғалдым. Міне. Наяқта менде карандаш, ручка, ручка, циркуль. На жерде менде колечко тау алдым. Екі маркер, отамаска, сондай ойыншықтар. Ойыншықтар деп ғой, мәселер. И мынау самый главный. И екі өшіргіш. Так, келесі бізде панама. Енді ол жерде бізде күн. Так что мен негр болмас үшін осыны киіп аламын. Келесі браслеттерім, чтобы андай American girl болғаным үшін. Мен де өзім де саған браслетиктер. Кіріп кетіңіздер, кіріп кетіңіздер. Келесі. Мынадай вот штука. Бұны, короче, былай басынан киесің да. Сосын маған телефонын салып қоясың да. Сосын маған қатты жабасың да, қатты жабасың да. Сосын судың ішінде жүзе бересің. А телефоның болса, видеоға түсірсе де, короче, су болмайды. Күшті нәрсе. Советі бар ғой. Айша да болған осындай. Ұржердің ба, кешіріңіздер. Оранжевый түсіп қой менде. Келесі. Тарақ. Тарақ это уже святой. Менде осында тұрақ. American skin. Келесі зубная щетка мен бар. Аяқты бермей қалса ше.
Болды ғой осымен, мен қазір енді барып сатып тастайын. Так, бірінші кітаптарымды сіздерге көрсеткен. Блокнотым сіздерге тоже көрсеткен, мен барып көрсеттім ғой сіздерге. Вот мынаны сатпақшы. Міне, пеналдарым. Знаю еще как. А там, блин, матюра, беспроводный чехол, девичьи. Тарак. Браслеты. И Панама. Булдов. Мне мен чемодан, короче. Болды. Өздеріңіз көрдіңіздер, мен чемоданда не бар, не жоқ екенін. Мен өзіме керек заттарды алдым. Мен, конечно, акуланы аламын. Осы мен видеом аяқталды. Осы жерге дейін менің чемоданымда не бар екен қызық қарғандарыңызға көп көп рахмет. Мен сіздерді қалды жақсы көремін. Бізге сәттілік, сіздерге мектептен 5 алып келіңіздер, там жақсы баға алып келіңіздер. Ал мен жақсы демалайын. Қош сау болыңыздар.